Tarih 14 Ocak, saat gece 11:37. Seriş'e bunu yapanların nerede olduğunu biliyorum. Biraz daha şöyle kayın. Hah, tamam. Tamam, böyle iyi. O evin içindeler. Eminim onlardan biri. Belki de hepsi. Kim olursa olsun onu bulacağım. Ve yemin ederim. Yemin ederim hesabını soracağım. İki gün sonra adamı buldum. Nasıl buldun? Saklanıyordu, kaçacaktı. Tamam da nasıl buldun? Bir baba kızı vurulmuşsa o baba o adamı bulur. Adamı buldun. Peki ne anlattın? Hiçbir şey. Nasıl yani? Adam hiçbir şey bilmiyordu. Konuşacak bir şey yoktu. Anlatacaktı. Kiralık katiller böyle çalışır. Sorgulamazlar. Yaparlar. Adamı ne yaptın? Yapmam gerekeni. Hiçbir şey mi çıkmadı peki? Bir telefon numarası, bir irtibat. Ufak bir kağıt parçası buldum. Üzerinde bir plaka yazılı. Sanırım Mehmet İnce'nin arabasının plakası. Hepsi bu kadar mı? Hepsi bu kadar. Hikayenin sonu. İyi geceler Celal Bey. Bankamız 20.000 liraya kadar kefilsiz kredi sunuyor. İlgilenir misiniz acaba? İlgileniyorum hanımefendi. O halde sizi en kısa zamanda şubeye bekliyoruz. Eyvallah.